Selamat datai ngagai channel Iban Bukit Sememek begulai baru enggau aku Michael Mescolin. Sekali tu cherita pemunduk baru ari aku Dendam. Aki Silai mulai ke pengingat lama iya kala diburu Apai Lina. Dia meh Silai deka malas dendam ngagai Apai Lina. Silai menung ngiga jalai endur iya pansut ari sepital gila. Baka ni chara aku ke pansut ari sepital gila tu? Kenu ke jaku aki Silai empu. Bisi siku dutur laki ke gawa ba sepital gila enda nemu kunchi iya dipegai iya lalu labuh enda jauh ari Silai dikurung. Dia mih Silai bisi temeda kunchi nya labuh ba depan mua iya dia. Silai pan lalu ngambi kunchi nya awakka iya ulih pansut ari sepital. Tang Silai bedau ke pansut ari sepital diatu, Silai semina nganti hari udah malam aja. Nya mih Silai tinduk dulu. Iya nganti hari udah malam agi. Dutur laki ke gawa ba sepital gila kati kati gaya enggau aki silai ke benung pesakit ke nama aki silai ke pasuk sepital pagi tadi. Dutur Louis pan madah ngagai dutur Andy nama nama ngaga aki silai diatu. Sau dutur Louis silai menu tinduk diatu. Enti baka nya manah kitai ulih pulai ke rumah ditu. Dia meh Silai lalu Dani laban ke meda bala dutur laki ke ngibun iya gali tadi. Nangka begaga ati meh tudah Silai ketegal udah bulih kunchi ke labuh depan mua depan mua pintu iya tadi tang pintu nya chukup nyelai amai baka pintu pagar besi. Rumah Chil, Silai pan pansut jampat-jampat sebedau orang meda iya pansut ari sepital. Silai semina nganti kereta ke mansa pejalai aja. Silai bisi meda kereta ba tisi jalai dia meh iya bisi runding ke manah. Silai deka ngenchuri kereta ke nadai orang ngempu. Kenda iya bisi orang ngempu kereta ke menung ngentu ba tisi jalai dia. Orang ke ngempu kereta. Nya menung ngambi buluh ba kampung puang ba tisi jalai. Akai lelak amai kaki aku tu ketegal ke ngambi buluh aja jaku liri. Dia meh iya meda kereta iya udah nadai agi ba dia agi. Ba dini kereta aku tadi. Aku berasai tadi aku ngetu kereta tu ba tisi jalai ditu. Kati kereta aku ulih lenyau. Aku semina ngambi buluh aja ukai lama aku ngambi buluh nya aku baru ka aku baru ka nyimpan buluh ba dalam kereta pan lalu udah nadai agi. Nadai chara bukai meh aku tu semina bejalai kaki aja tang kaki aku ke mai buluh tu semening pala aku berunding ke bai buluh tu pulai ke rumah panjai. Tentu bai buluh tu pulai ke rumah panjai tentu orang diau ba rumah panjai benung begiga ke aku diatu. Udah bala ke diau rumah panjai ne bala meh ke ngirup ngunjuk ke mabuk sida iya mangkang. Ti aku ngasuh sida iya ngambi aku enda alih kita dibai sida iya legi nyau tepawah ke dalam parit besai. Aku pan nadai nyangka kereta aku lalu kena churi orang jai. Aku semina ngetu petisi jalai aja. Tu aja, bejalai kaki aja meh aku tu. Nadai tu jauh ari rumah panjai legi enda berasai udah datai ba rumah panjai. Nasib ari tu agi siang ti jauh lemai enda berani ku ngambi buluh. Tang ati aku agi begedi ketegal ka amai orang ngenchuri kereta aku nya. Udah kereta aku nya udah tuai ke ngan ke nyadi besi buruk ka pepuas diri bejaku kediri empu. Enda berasai udah datai pa rumah panjai. Ibu ke menung ngeto padi pejalai dia, dia meh ibu ngerara tudah Bujang Larry. Oh Bujang Larry, ni keta nuan tadi dikena nuan nurun ngambi buluh. Nama bejalai kaki pulai ke ke rumah. Eh ibu, kereta aku tu dikena kena ku sing tadi kena churi orang jai. Meh aku ke ngambi buluh diasuh indai. Aku pan lalu ngetu petisi jalai lebuh aku begiga ke buluh ba dalam kampung. Aku meda buluh digiga aku tu udah mayuh amai. Maya nya aku ke nyimpan buluh pedal kereta sekali aku meda ba tisi jalai kereta aku udah nadai agi. Aku empu berasai. Aku ngentu petisi jalai nya. Nya meh aku lalu bejalai kaki bejalai kaki pulai ke rumah. Nya meh aku. Nya meh aku lalu bejalai kaki pulai ke rumah. Lapa nuan tu bujang ngai ngagai opis polis madah ke kereta nuan enda lenyau. Enda ibuh ibu kiruh ke kereta aku nya. Kereta ti kena aku nya udah tuai ibu ke nyadi besi buruk ka. Ila aku meli baru kereta tang nambah ke tang nambah ke tang nambah ke mayuh agi utang ba bank kenu ke jaku tudah diri ngagai ibu ke benung ngetau padi dia. Aki Silai pan udah datai ba rumah Apai Lina. Dia meh Aki Silai lalu madam ke lampu tauka madam ke api ba rumah sida Apai Lina nyau petang tegayam ba rumah sida Apai Lina. Dia meh Apai Lina lalu bejaku baka tu, Lapa api rumah kitai tu padam kediri empu. Nadai karan hari tu. Aki Silai sigi udah tama ke dalam bilik sida Apai Rina. Maya nya sida Apai Rina enggau bini anak ke benung meda TV ba bilik besai. Lebuh Apai Rina benung ke muka suis karan api ke besai nya dia meh iya bisi meda Aki Silai bediri ba depan mua iya ba dia. Apai Rina nyau tekenyit tepeda tudah Aki Silai ba mua iya. Kati nulih pansut ari sepital nya Aki Silai. Bos, agi ingat ke aku pia bos. Agi meh ku ingat ke nuan. Ke sila enti bos agi ingat ke aku manah meh enda. Kati chara nuan ulih pansut ari hospital gila nya. Baka ni chara aku pansut ari hospital nya. Bos, bos baka nemu chara aku pansut ari hospital gila ke nemu tanya saut aku. Pemadu senang bos. Menya aku agi hospital gila indu misi ke menung nganjung aku tama ke dalam ba wad hospital. Aku meh munuh indu misi ke nganjung aku tama ke dalam wad laban aku bisi mai batang sate lalu tetuchuk aku ari belakang tudah indu misi ke nganjung aku aku tama ke dalam wad. Menya. Aaa mayuh amai darah iya ke ari belakang datai pansut ari mua pansut perut indu misi ne. Tang chukup tekerindu aku enggau ngasuh aku gaga ati maya sehari tu. Maya aku ngachuk indu misi nya bos ke nemu menu aku ngachuk indu misi ngena batang sate ke besai panjai. Nyau tu perunsai gelung perut enggau mega sarang anak indu misi nya nyau pan pansut ari perut iya ga. Udah nya aku lalu ngambi gelung perut iya enggau sarang anak ba ujung batang sate anak datai sesemak enggau aku ke silai nuan udah gila ke silai aku madah anak datai semak enggau aku ke silai diatu aku ke ngaga utai ke sama ngagai kita sebilik tang sebedau aku ngaga utai ngagai kita sebilik bisi utai ke tepadah aku ngagai nuan bos. Kati aku enggau kati aku enggau bangkai indu misi. Oh baru ku ingat aku bisi megai gelung perut enggau sarang anak indu misi nya. Baka tu aku ngaga gelung perut enggau sarang anak indu misi nya diempa tauka dipakai ku enggau matak-matak sekali. Agi bedarah bos. Udah nya aku megai gelung perut enggau sarang anak iya. Nuan da gila nuan da gila ke silai anang datai semak enggau aku. Nuan da gila. Aku enda bulih. Agi jaku bos nuju aku bos diatu jaku bos nadai nadai ngasi ba aku agi hahahaha anang ke silai anang munuh aku ke silai aku minta ampun ngagai nuan ke silai laban aku udah nganjung nuan ngagai sepital nadai ampun ampun agi bos utai kelia nadai ulih tiga pulai baru diatu aku semina ka munuh nuan aja bos nuan enda gila ke silai. Siapa ngasuh bos menda utai ti gaga aku maya malam hari malam hari ba luar rumah bos. Enti bos nadai menda utai ti gaga aku ba luar rumah bos, aku agi ulih ngampun bos. Tang ketegal bos udah menda nadai chara bukai indai nama. Nama nyau apai manjung nama utai ti panjung apai nuan. Bisi utai pa dia eh indai nama nyau apai manjung manjung nama utai panjung apai nuan nya anak anak bisi utai pa dia indai indai pun bejaku ka ati aku baka enda nyamai enggau apai sama mega enggau indai baka enda enda nyamai enggau apai nuan ngabas aja meh apai nuan pa din. Bini enggau anak indu ke Lina napa nyau tekenyit enda bangkai paya nyau tegaring-garing ba atas lantai dia. Indai Lina. Nyau teduduk meda bangkai laki iya dia meh indai Lina bejaku baka tu, Siapa munuh apai nuan nak? Aku pun enda nemu indai siapa munuh apai nuan. Enti indai nemu siapa munuh apai nuan nak, kati kati kitai ke nemu siapa ke munuh apai. Apai, indai, nya meh ke silai lalu ngayan kediri. Aku meh munuh laki nuan. Nama kebuah nuan sanggup munuh laki aku, ke silai? Nama penyalah laki aku ngagai nuan, ke silai? Laki nuan udah nganjung aku ngagai sepital gila ketegal laki nuan udah meda aku bejaku kediri. Ti nuan nadai gila nadai nuan ka munuh bos kediri empu jaku jaku laki aku sigi amai nuan ke silai sigi udah gila. Rina pan bejaku baka tu. Aku ngumbai aki silai tu manah enggau aku tang aku nadai nyangka aki silai tu jai taja pan aku nemu taja pan aku nadai agi aki enggau ini laban aku bisi meda aki silai baka aki ku empu. Diatu aku chukup pedih ati ketegal. Meda ulah aki silai tu. Meda aki enda sanggup ka munah apai nuan aban apai nuan udah nganjung aku nganjung aki ngagai hospital gila. Ti apai nuan nadai nganjung aki ngagai hospital gila nadai aki ka munuh apai nuan lina. Anang ke bula nuan ke silai aku ari suba sigi enda pechaya ke nuan ke silai laban aku nemu ulah nuan ke silai nadai tu menuku laban. Laban laki aku maya gaji nuan. Nya ku nadai kala nganu nuan tang nuan nadai nemu peterima kasih ngagai laki aku. Sanggup nuan munuh laki aku orang udah maya gaji nuan awak ke nuan ulih meli pemakai kediri empu ukai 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 nyuwa ukai nyamai ukai nya ukai nuan pan. Sanggup nuan munuh laki aku, orang udah mayar gaji nuan, awakka nuan ulih meli pemakai kediri empu. Kai kai nya, nuan aki sida udah bekunsi pemakai enggau kami. Awakka nuan ulih meli pemakai kediri empu. Ukai nya, nuan, Aki Silai, udah bekunsi pemakai enggau kami. Kami udah ngaga nuan Aki Silai baka kami diri sebilik. Pu, au, aki anang munuh aku enggau indai. Aku madah di aku madah diau seduai dek. Pama aku madah diau, diau ja. Lina pan madah beketu ngagai Aki Silai, anang bunuh. Aku enggau indai au aki, aki sila udah semina pala. Tinggal jaku aku tudah Lina. Utai ke sama aja dipadah aku ngagai kita. Anang munuh aku enggau indai. Anang munuh aku enggau indai. Laban aki silai udah lala ninga jaku Lina. Nya meh aki silai lalu munuh tudah Lina ketegal iya udah lala ninga utai ke sama ngunjukka. Rina nyau parai diri ba rumah iya empu. Aki Silai ke pan lalu Aki Silai Aki Silai ke pan nuan munuh anak anak indu aku. Aki Silai kapa nuan munuh anak indu aku. Nuan nuan enda nemu kasih menda anak aku Rina nya. Udah manah iya ngumbai nuan baka aki empu. Tang nuan nadai nemu sinu menda Lina. Semua tu salah laki nuan. Iya dulu ngumbai aku gila. Aki sida siapa ngasuh nuan bejaku diri empu ba luar rumah. Nadai mensia bejaku diri empu. Kai bisi orang enggau nuan berandau. Ti nuan berandau enggau laki aku, nadai kami ngumbai nuan gila. Ina Lina nuan ke nemu nama kebuah aku bejaku diri empu. Laban aku ketegal laban aku enggau uchu laki aku. Ngelama tu ujuk aku meh belama begulai enggau aku diau ba rumah ditu. Maya apai indai iya idup aku sigi nadai kala betemu enggau ujuk laki aku. Sapa nama ujuk dek? Ku sida. Nama ujuk laki aku Daniel lapan nuan nya ngasuh anak nuan pulai ke menua ketegal sida kelalu mayuh pengawa nadai hari ka pulai ke menua. Aku aku ke diau ba rumah nadai bisi karan ketegal lama nadai orang mayar bil karan, ku aku. Aki Silai, ba dini anak enggau menantu nuan ngiak kereja pa menua ni. Anak enggau menantu aku kereja pa Kuching. Nama kebuah nuan Aki Silai ngai ngabas pa rumah anak Aki Silai empu pa Kuching din? Laban nama laban nama Aki Silai ngai ngabas ke Kuching ke. Kati aku ke bejalai ngagai Kuching aku tu ukai bisi duit mayuh kena aku bejalai. Duit aku tu ukai umbah kena meli tiket. Bas. Aki Silai nama enda nemu ngasuh anak enggau menantu aki empu meli tiket bas kena aki ngagai Kuching. Ngasuh sida menantu aki meh ngirum tiket bas ngagai ke rumah aki empu. Sekumbang apai indai uchuk laki aku udah nadai agi. Uchuk laki aku tu suah amai enggau aku ngabas kebun belama. Maya dini hari aku gerak tudah uchuk aku Daniel nya meh aku enggau. Ngasuh Daniel nya meh enggau aku ngasuh jani ba kampung. Daniel belama enggau aku ngagai kebun ngambi buah udah labuh baka buah rian. Diatu uchu aku Daniel udah bisi kereja iya nadai agi kala pulai ke menua. Udah udah uchu aku Daniel nadai bisi betelefon enggau aku ketegal kelalu mayuh pengawa kereja ba opek. Indai Rina nama kebuah nuan enda ka Indai Rina nama kebuah nuan ka kiruh pengidup kami sebilik nuan Indai Rina enda patut idup agi ba dunya tu. Manah aku munuh nuan sekali awak nuan begulai enggau bangkai anak nuan inu nuan Lina. Baka ni aku ka keh bangkai. Anak nuan Lina sebening pala diri aku empu ka ngelalai bangkai anak nuan Lina. Enti aku ngelalai bangkai Lina tu temu sida pu bala pulai kai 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 pedih tulang belakang ku tu. Tu pa bedini aku ka kah bangkai Lina tu. Apu bisi tali panjai sepiak aku ari tadi. Manah aku ngena tali tu ari enda dikena lalu ngantung aja meh bangkai Lina tu. Awak ke polis enda nemu siapa ke bagi ke munuh sida tika tu. Lama amai uchok aku tu enda pulai ke menua. Nama uchok aku tu enda kasih menda aku tu udah ko. Udah ku tu tuai udah ku tu udah tuai agi. Nya meh aki Sirai lalu bejaku diri empu. Enti ukai ketegal covid 19 tu ulih uchok laki aku tu pulai ke menua lalu ulih uchok aku enggau Aku ngintu hari gawai. Taun kemari nadai meh uchu aku pulai ke menua enggau aku ngintu gawai ba menua ditu. Aki Silai pan lalu ngenang uchu iya ba dini diatu. Ba dini uchu aku diatu kenu ke jaku Aki Silai empu. Maya Aki Silai ke pulai ke rumah dia meh Silai lalu bisi meda piso agi ba tangan iya. Dia meh Aki Silai lalu tekenyit meda piso agi dipegai iya. Kumbai aku tadi udah dilalai aku ba dalam tanah. Aki Silai pan lalu nyau ngirat alai endur ngelalai ke pisau dipegai iya tadi. Manah ku ngelalai pisau tu dipegai aku tadi sepiak ba rumah tu aja diatu aku ke menda bisi orang enda mansa ngena jalai rumah tu lagi. Ti bisi orang mansa jalai tu lagi sida iya bisi temu. Lagi sida ai bisi temu piso dilalai aku pendalam tanah tu udah piso nya agi bisi darah laban aku enda ingat tuchi piso nya sebedau aku ngelalai ke piso tu pediak. Aki saya pan lalu nyau lari ke endur bukai awak ke orang bukai nadai ulih nemu petemu enggau iya. Dia meh puchok ake Silai ngenang ke jaku lalau apai indai iya maya agi idup. Nak Daniel nuan tau bejimat enggau ake Silai nuan la apai indai enda tau betemu enggau ake Silai. Nama aku nadai ulih pulai nama aku nadai ulih begulai enggau ake Silai pia indai. Apai Daniel pan lalu datai ngujung ke mansa enggai iya. Ukai baka nya nak baka tu ake Silai nuan udah. Kala tama ke sepital gila. Kemai indai ake ake nuan kala tama ke sepital endur gila kelia anak. Ake nuan kala tama ke sepital gila. Indai empu tusah ke cherita ngagai nuan. Baka ni baka tu cherita ke amai iya. Ake nuan tu suah mai bejaku diri empu lebuh lebuh maya malam hari. Apai ke diri empu kala meda ake nuan bejaku diri empu. Dia meh indai lalu madah ngagai Daniel, Aki Silai nuan bejaku kediri empu maya maya bisi maya malam ke bisi bulan terang belama. Aki nuan semampai mamau belama maya udah menda bulan terang ba luar rumah. Amai jaku indai nuan nya saut jaku tudah apai iya Daniel tu. Udah dikunchi tudah ke iya ba dalam bilik awak ke Daniel enda ulih pansut ari bilik. Sebedau aki sida pansut ari bilik, dia meh iya lalu begiga ke tali ngambi iya ulih nanchang tudah uchok iya. Daniel pan lalu nguji ke muka pintu tali ti udah ditanchang aki iya tadi. Pepuas Daniel ke nguji muka pintu. Muka tali ti tanchang ake iya. Awakka iya ulih pansut ari bilik. Nyau datai ke pengujung iya Daniel pan lalu ulih muka tali ke tanchang ake iya. Daniel pan lalu mansang ngagai pintu tang pintu nya enda ulih dibuka tudah Daniel. Pan nyau tunsut runding kati jalai aku ke pansut ari bilik tu. Maya aki Silai ke nanchang uchuk iya enggau tali sebedau aki Silai ka nanchang uchuk iya dia meh iya lalu ngambi pesik chelum awakka iya ulih pan ngarung pala uchuk iya enggau pesik chelum. Tang pala Daniel tu udah dikarung enggau pesik chelum. Dia meh Daniel lalu ngerau ngerawah kediri empu ngangau ke aki. Aki oh aki. Buka pintu tu aki. Sakit. Aku ulih nganjung aki berubat hospital. Awakka aki ulih gerai baka belama. Baka ni aku ka muka pintu. Nama pedalam bilik tu tu nanda bisi besi lalu awakka aku ulih pansut jampat-jampat agi ari bilik tu. Aku pernah nemu nama kebuah aki sida tu sanggup ngunchi aku pedalam bilik tu. Aku tu uchuk iya amai amai jaku tudah apai enggau indai. Maya agi dok akai tusah amai aku ka ke ngiga enggau besi kati chara aku ke pansut ari ari bilik tu. Tulung aku tulung aku bisi orang pa dalam rumah tu ti bisi orang nulung aku pansut ari bilik tu. Bisi dua iku nembiak ke benung mansa ba rumah nya sida apan bisi menda piso pansut ari tanah. Akai kai peti kaki aku nama utai ke tajam tu ba ujung kaki aku. Dia meh kaban Gabriel ke nama. Ronald Gabriel uji non meda ba ujung kaki ne. Nama utai nya baka piso Gabriel tang piso nya agi bisi darah kenu ke jaku. Tudah diri tudah ke Ronald amai jaku nuan Ronald piso nya agi bisi darah Gabriel pan lalu megai piso nya lalu ke megai piso ke bisi abi darah anang megai piso nya nuan Gabriel jaku tudah Ronald. Ngagai Gabriel. Nya meh Gabriel lalu berandau Lorna, lapa ku enda tau, lapa ku enda ulih megai piso nya tu deh. Aku semina ngiga orang ke ngempu piso tu, siapa ke bagi ke ngempu piso tu kamai. Tiap meh Lorna lalu madah ngagai Gabriel. Gabriel uji nuan berunding dulu enti darah jelu bau bau iya enda tu tajam ai kati bau darah mensia ke amai. Saut jaku Gabriel. Nuan ke nemu kati bau darah mensia. Tang bau darah mensia tu pemadu chukup tajam. Gabriel dinga nuan enggau memanah. Nama utai pantut digaga kitai diatu betelefon ngagai opis polis laban tu udah nyadi kes polis. Pama pama nuan ke megai piso ke bisi abi darah nya Gabriel. Legi sida pulih ngumbai nuan baru abis munuh orang ke dalam rumah tu. Nasib meh aku nadai megai piso nya tadi. Ti ukai. Ti aku bisi megai piso nya tadi ke bisi abi darah lagi bala raban polis ngumbai aku munuh kumbai aku orang jai kumbai aku orang jai patut meh nuan ngelara aku anang megai piso ke abi darah ne agi. ASP Steven siku ari raban bala polis ke benung nyekat pejalai ASP Steven tu ke nyadi terabai menua diatu laban bisi kes covid 19 makin niki. ASP Steven ngagai jalai ngambi mensia mayuh enda ulih pulai ke menua. ASP Steven tu begulai enggau siku kaban iya ke nama polis baka pan betanya ngagai kaban iya Inspektor Dennis. Semina berandau ati diri awakka ati lantang taja pan nadai ngintu gawai ketegal covid 19 enda ulih Enda ulih milih panas tauka ujan. Tetap meh jalai tetap meh jalai ke pengawa ngambi mensia nitihka atur taja pan taja pan ASP Steven enggau Inspektor Dennis bisi seduai iya ga lebuh tekena malam sida ke gawa. ASP Steven Inspektor Dennis Inspektor Dennis bisi pulai gawai taun tu. Eh nandai aku pulai gawai taun tu baka taun kema ke udah meh aku semina ngintu gawai begulai enggau bini anak aja. Aku semina betanya ngagai nuan aja tuan ka tuan ke ke ngabas rumah panjai pemenua din. Emm Inspektor Dennis pan nyaup ke tu. Aku sigi lama ne pulai ke rumah panjai sekumbang bisi covid 19 tu. Pelaba aku sigi mayuh rumput ke panjai ba belakang rumah panjai. ASP Steven pedini tuan ke ngintu gawai taun tu. Ngi pa ditu aja meh ngintu gawai. Saut udah kaban iya ke nama Inspektor Dennis tuan manah bisi bisi enggau ngintu gawai laban bisi bini anak. Diau ba rumah. Aku tu ngintu gawai kediri aja ila. Ila aku video call ngagai nuan maya hari gawai laban rumah kitai sepiak aja tang nadai ulih nerima bala pengabang. Ronald pan lalu betelefon ngagai bala raban polis ke semak pediak. Ronald udah nuan betelefon ngagai bala raban polis ke ke semak jaku tudah Gabriel. Bedau Gabriel agi agi aku aku agi ngingat menda aku agi menda nombor telefon raban raban polis dalam whatsapp ditu. Udah temu nuan nombor polis nya laban aku ngelala siku polis enda jauh ari kitai ditu. Tu eh nombor polis ti kelala aku. Siapa nama. Nama polis nya ASP Steven. Oh pia, Steven nama. Okey manah. Gabriel, anang enggau nuan aku ka betelefon ngagai polis. Ronald pun bejaku tu, Selamat lemai tuan. Nama kebuah nuan betelefon aku kitu lalu aku diatu agi gawa. Baka tu tuan, aku ke ngaga report polis. Aku begulai enggau kaban aku Gabriel bisi ketemu pisu pan. Temu piso pansut ari tanah. Tang piso nya bisi abi darah baka ti baru dibunuh orang. Ba dini nuan diatu Ronald? Ku diatu menu nganti ba sepiak rumah puang laban enda bisi orang ke diau ditu. Ok nganti dia nuan Ronald. Nuan anak anang guai ngelangkap ke nuan anang guai ngelaka eh salah. Rona, nuan anang guai ngelangkak ke talipun tu dulu awek ke kami betemu enggau nuan. Au tuan, pamah tuan bisi menda dua iku benung nganti sepi rumah puang nya. Nya meh kami meh nya tuan. Kami udah datai baka udah padah nuan tadi. Aku bisi menda tuan mansang ngagai kami. Ba dini endur iya tuan. Enda jauh ari tu meh tuan. Selamat lemai tuan. Selamat selamat lemai Ronald. Ba dini endur iya Ronald. Tu endur iya tuan peda nya nya tuan pisut nya agi agi bisi abi darah mensia. Ronald tu ukai darah digaga anti diri aja laban kami mayuh temu kes baka bula ke raban polis ketegal mensia mayuh pedih ati enggau kami ke nyadi raban polis tu. Ti tuan enda pechaya jaku aku uji tuan ngambi piso nya lalu sium tuan bau darah mensia tu ku kai darah mensia. Tu Dennis SP Steven uji nuan ngambi piso nya dulu lalu simpan pa dalam karung plastik ngambi tu ulih nemu piso tu amai darah mensia tu ku kai. Tang Inspektor Dennis bau iya baka darah mensia. Tuan, aku ke minta ampun dulu. Aku tadi bisi ninga nyawa orang ke minta tulung datai ari rumah tu tang aku enda berani tama ke dalam rumah tu laban aku takut ngaika bisi antu. Ba dalam rumah tu, Gabriel, au tuan, aram tama ke dalam rumah tu. Amai bisi orang minta tulung. Amai tuan, bisi orang ba dalam rumah tu. Aku tu tulung, tulung. Tulung aku buka pintu tu. Inspektor Dennis pan lalu bisi ninga ninga nyawa orang minta tulung datai ari bilik ti peda iya begulai enggau Gabriel tadi. Gabriel bisi ninga orang minta tulung datai ari bilik tu. Sama tuan, aku pan bisi ninga nyawa orang ke minta tulung. Nya utai didinga aku tadi tuan. Tang ba dalam bilik tu nadai bisi orang diau. Saut tudah Inspektor Dennis, Tuan, nawa pa ujung mija din. Tang belakang nya tang belakang mija nya baka bisi utai. Uji nuan kin, Gabriel menda dulu. Nama utai pintu tauka pintu. Tuan, pa belakang tu mija tu bisi pintu munyi nyawa orang minta tulung datai. Gabriel jampat nuan buka pintu nya ngaika iya parai pa dalam bilik da. Au tuan, Inspektor Dennis bisi orang Gabriel. Bisi tuan. Anang guai ngentik aku ngentik aku dulu Gabriel. Gabriel, Tuan ada tama ke dalam bilik tu. Siapa nama nuan? So tudah Inspektor Dennis. Nama aku Daniel. Ah. Nama aku Daniel. Siapa enggau nuan baka tu Daniel? Aki aku. Sapa nama aki nuan? Nama aki aku, aki Silai. Nama kebuah aki nuan sanggup nanchang nuan ba dalam bilik tu kediri aja? Nuan aja. Aki Silai ku. Nama utai digaga aki nuan? Aki aku, aki aku tu baru abis munuh orang ke ngempu rumah tu. Nama kebuah aki nuan munuh orang ke ngempu rumah tu? Tudah Daniel. Enda, enda enda ku nemu mai. Aku empu laban aku udah nadai menda enggau mata aku empu. Ba dini aki nuan diatu. Aki aku udah ngelarika diri empu laban enggai lebuh iya udah abis munuh orang. Gabriel, Tuan asai ati aku tu udah tentu kes malas dendam. Ronald pun Tuan, aku bisi menda ti ko bangkai mensia tang siku bangkai indu digantung ba dalam dapur. Ba dapur? Pia, Ronald? Au tuan, pelaba aku tu tuan asai ati ku sigi udah lama dibunuh minggu nyin ku udah. Tuan, Inspektor Dennis datai ke dapur kitu. Okey okey tuan. SP Steven pun betanya ngagai Inspektor Dennis, nuan begulai enggau siapa? Sepiak nuan Inspektor Dennis, tu tuan, iya Daniel. Aki iya meh ke munuh orang ke ngempu rumah tu. Tang aki iya udah dulu pansui rumah tu. Nama kebuah aki nuan sanggup munuh orang ke ngempu rumah tu? Leba aki ku ke malas dendam ketegal enda puas ati enggau orang ke ngempu rumah tu. Nuan ngelala orang ke ngempu rumah tu, Daniel. Aku ngelala rumah orang ke ngempu rumah tu, Tuan Jason, bos ngagai aki aku empu. ASP Steven, Daniel, nama kebuah aki nuan datai sanggup ke munuh orang? Aki sida aku tu udah kala tama ke dalam sepital gila. Tang Tuan Jason tu kala menda aki ku bejaku ti empu pa luar rumah. Enda meh Tuan Jason lalu nganjung aki ku ngagai sepital gila. Tuan, aku bisi menda siko aki tuai. Enda dikelala aku pansut ari kampung pang tadi. Gabriel, lapa nuan enda digagai nuan lalu enti nuan bisi menda aki tuai lalu digagai nuan. Tuan, ukai ku ukai ku nemu amai. Amai iya ke silai tauka ukai ke silai. SP Steven Tuan Gabriel tadi bisi menda siko ke tuai pansut ari kampung puang. Pama bisi menda ke tuai ena ke silai meh aku ke silai meh ena ke silai aku meh ena laban aki aku udah ena lari jauh ketegal pedih kaki. Iya meh ena aki silai ku jampat ngagai tudah aki silai enggai ke lari jauh. Pengujung iya. Aki Silai pan lalu tetangkap pulih ketegal udah munuh orang ke nadai bisi penyalah. Dia meh Aki Silai lalu dibai ngagai opis pulih endur ke semak. ASP Steven pan lalu betanya ngagai Aki Silai nama kebuah nuan sanggup amai ke munuh orang ke nadai bisi penyalah. Aki Silai nama kebuah nuan sanggup ngasuh orang nepuh ati ngagai Tuan Jason. Padah ngagai aku diatu Aki Silai. Tuan. Enti tuan nadai nemu cerita ke amai, anang anu aku sengapa enti enti amai enti empai nemu cerita ke enti bedau enti empai nemu cerita ke bendar ari aku. Nya aku ngasuh nuan nusi cerita ngagai aku. Tuan ke ngasuh aku nusi cerita ke amai enti tuan ka meda gaji tuan makin niki tu ke enda dibayar lalu gaji tuan udah abis nadai tekena mayar gawai. Au aku ninga cerita nuan, ke Silai. Meh nya aku menung betelefon enggau uchok aku tang Tuan Jason ngumbai aku bejaku diri empu. ASP Steven, Amai nya ke Silai maya nya Tuan Jason lalu nganjung nuan ngagai sepital. Aki Silai nya sigi amai tuan Tuan Jason kala nganjung aku ke sepital gila. ASP Steven tang nuan ke Silai udah munuh orang Tuan Jason. Diatu kami raban polis tu ke ngasuh nuan kena ukum gantung sampai mati ketegal munuh orang. Baka ni aku enggau aki ku. Minta ampun Daniel, kami ke jalai tau pengawa tu ngasuh aki nuan kena ukum gantung sampai mati. Tuan, aki aki aku nya sakit meh enda nanjung ngagai sepital awak ke aki aku berubat ja. Tusah nya Daniel, ti aki nuan udah nadai bunuh orang, tau ulih kami nganjung aki nuan berubat ke sepital. Bisi chara bukai tuan, nadai Daniel. Tuan, ini aku udah lama nadai. Aki Silai pan lalu betemu enggau uchok iya ingat Aki Silai pan betemu enggau uchok iya dia meh iya lalu berenang enggau Daniel. Nama aku berenang nadai nyaut telefon ari aki Daniel. Aki Silai uchok nama ku nuan nadai nadai nemu nyaut telefon ari aki. Ukai aku enggai nyaut telefon ari aki tang telefon ku labuh ke ai lalu ja lalu labuh ke enggai enggai idup agi telefon ku. Ukai ku enggai nyaut telefon ari aki tang telefon aku labuh ke ai lalu enggai idup agi ketegal jai labuh ke ai. Tu bisi utai ke tepeda aki ngagai nuan. Nama aki tuan bisi kertas ngena aku nulis dulu. Tu tu kertas dikena nuan. Aki silai sign surat tu. Aki Selai pan lalu sain surat tu laban Aki Selai ke ngasuh nuan nyaga kebun ti aki nadai idup agi. Lapa ake. Nyawa tudah Daniel pan nyau silu sinu meda mua. Ti aki ti aki nadai bunuh orang, ulih aki idup lama peda dunya tu. Dia meh aki Selai bisi tepeda senaya Antu Lina ke menua nganti. Iya kena ukum gantung bunuh sampai mati. Nah tinggal mega inu bisi dibunuh iya pan menung nganti iya. Semina mata ke silai aja ulih meda. Tang uchu iya ke nama Daniel nadai ulih meda. Siapa sepiak ake, siapa mata ulih tepeda iya. Nangka tu aja. Meri selamat hari gawai. Aku sekali tu ke meri selamat hari gawai. Kayu guru gerai nyamai ngagai kita semua duduk diau ba rumah ja. Pemerindang enggau channel Iban Begusu Memek begulai aku Makeup Sekolen. Aram meh kita sempat ninga. Okay bye bye. Hmm.